Once upon a time, sa Banwaan kan Camarines Sur. Marhay na aga po sa Indogabos. Welcome to Pasakaw. Garo amay po ang iskorsyon nindo Saan kami pwedeng magarahi digdi? Halata hanapan ko. Medyo dakula kay ang truck na dara nindo. Pira pa lang kamong iribanan. 300. O sige, tatawan ko kamong discount. 150 pag orang, 145 pag aki. Libre naman yan gabos. Ang baybay, ang dagat, madagdag na sana kamo sa cottage. Maurag pa lang talaga digdi sa resort nindo mayong hidden charges. O ano sir, madagos na kamo? Mayo naman ibang bukas. O gwapang bukas dyan sa balyo, pero samo pa to. Di ba kamo nagrarayaman kan mga gibon nindong iyan Baka sa aga. Gura naman palan ang rate nindo digdi kung maghapon sana kaming mapararigos. Mga alas 6, mapuli na kami. Mga 5,000? Halimbawa mapasiram kami tapos mag-aralukan pa ang mga tropa kung mag-overnight. Ay burini na niya maurag lugod, makakakuha ka mo kayan sa kuya ninda kulang discount. Mga pirang percent man daw yan. 5. Ay puta, dakulang bagay na yan Biro-biroon mo kung sang gatos ang bawa sa muya 5. Magdesisyon na po kamo sir, taban-aban mapangkina ko. Ay halat sana. Huga pa lang kamo digding linya kan kuryente. Garo baga mayo akong naihiling na mga ilaw-ilaw sa palibot ka ini. May kuryente syempre. Ay mga taga saan palan kamo sir? Harulo-halo kami. May mga taga Lerma, Santa Cruz, Triangulo, Concepcion. Pero ang kadaklan ming kaibanan si mga buraot kan sang Pilipi. Ano yun na talaga to ang itatao mong discount? Pwede naman 50%. Bermans naman bagangon yan. Sa kadakol pati kamong iribanan. Deal. May pagirumdom pala na ko sendo, lalo na kung para sa pasa na kamo. Ano yan? May nag-reskursyon kaya digdikan sarong simana. Burat-burat na. Nagtrip. Nagsarakay sindagabo sa baruto. Day ko lang nareparo, nagdurlag na palan. Ay burigaro si mga kaklase ko tong taga Mabulo ay. May uro itsura ka daw. Dailamang ko napasala, subago pa ko nakakaparong malansa. Laylo, nababasa ko ang utak mo. Hayop pa ay, may powers ka palan. O sige daw, basahon mo ning sunod kong sasabihon sa isip ko. Day ka pa nagtataram-aram ko na. O sige daw, to, dan mo ning sasabihon ko. G. Dakulaon ang sakuyang pisot, may jolin pang nakauldot, isinuksok sa piot na lubot, hinulbot parong ng ipot. Sisi ang sinalubot mo, men. Bilib na ko? May kapangyarihan ka palan talaga, no? Sabi sa imo. Maurag? Kundi may namamati akong nagtatadok-tadok sa likod ko. Ang pagmati ko, buto mo yan mapanas na yan ay. Alahas ko yan. Sobrahon na marayan pagka-TH mo, men. Ano na, masiuriming baya talaga kamo dae. Magsabi na kamo habang amay pa, taday kumapatol sa imong patara-tara. Ang abs. Ayop ka na, iling mo pa sa naantabay ko, intero ka nang niruruluwasan dyan. Ano pa kaya kung magbigak na ang pisotas ko? Dakulong ka sa nang sinasabi pero talsot ka man. Ano man ang talsot dyan? Nagka-abs ka lang, huna mo kung sisi ka naman na sobrang pogi. Nailing mo na ako kadto. Haloy ka ng minumonitor 5 taon na. Ay puta. Nagkarigos ka dyan sa bomba. Day mo tanda na ako si sinublian mong sabon kadto. Day. Ako ang nagparabomba para mapanoan sa imong baldi tapos si sabon kong safeguard winalatan mo pang bulbol. Ay, hayop gar, tanda ko na kung si Saini. Pero si mga bulbol mo pigtarago ko to. O tapos, inano mo? Sinurokso ko sa garter kan brief ko. Iba man ang style mo kan panlulumay sa mga lalaking nakakainuman mo, ade. Nailing ko lang sa FB. O yan, dumangog ka sa kuya. Sige. Mayo man problema maging bakla. Basta dahi ka lang magpinaslo sa tsupa.